aku akan unboxing mainan, yaitu nama mainannya Cinema Snack Bar. Sebelum aku dimainin, jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya teman-teman. Langsung aja yuk kita buka. Kita buka. Wow, ini ada cetakan ya teman-teman. Ini tuh ada cetakan es krim, ini kue. Kita taruh sini. Dan ini ada piring teman-teman, kita taruh sini. Dan ini ada cetakan. Ini ada cetakan sosis ya teman-teman. Ini sosis kayak daging gitu. Kita taruh sini. Dan ini ada kayak kacamata gitu ya, tapi ini bukan kacamata teman-teman. Ini itu muat menaruh es krim. Kita taruh sini ya teman-teman. Nah, dan ini ada lilinnya teman-teman. Tuh, ada warna-warni. Kita taruh sini. Lalu ini ada gelas. Kita taruh sini. Ini ada muat naruh piring dan gelas ya. Kita pasang dulu ya. Maaf lupa tadi teman-teman. Kita taruh sini. Oke. Ini piringnya biar nggak halangi. Kita taruh sini. Ini juga teman-teman. Gelasnya. Dan ini ada popcorn. Ini tuh ada popcorn. Ini ada tulisannya. Kita taruh sini. Dan ini ada mangkok. Mangkoknya kita taruh sini ya. Gelasnya kita taruh sini aja deh. Oke, ini ada lilin lagi teman-teman. Cuman nggak ada yang kayak gininya ya. Oke, kita taruh di sini lilinnya. Dan ini ada muat naruh kayak gini. Tuh. Jatuh teman-teman. Ini kita pasang di sini ya. Oke. Aduh. Maafin aku ya teman-teman. Ininya sobek tadi pas aku beli siang. Ya, ada aku langsung dibuka. Ininya langsung disobek. Maaf ya, kesobek sedikit. Nah, ini alat menggantung ininya. Ini buat menyetak es krim. Kita taruh sini ya teman-teman. Susah. Kita taruh sini. Susah teman-teman. Aduh. Oke, ini sudah ya teman-teman. Ini ada cetakan es krim yang tadi aku baru bilang kita taruh sini. Ini kayak pisau. Ini ada pisau kecil. Pisaunya kita taruh sini. Dan ini ada garpu. Ini, oh iya teman-teman, tadi aku lupa. Ini seharusnya di sini ya. Nah, begini nih. Tuh. Nah, ini untuk tempat ngedorong popcornnya. Oke. Ini ada muat menyetak popcorn. Ini kayak ada muat potong-potong pizza. Ini ada mangkok es krim. Dan ini ada corongnya juga ya. Ini bukan suntikan teman-teman. Ini itu muat bikin mie. Ini kan ada bolong-bolongnya. Kita taruh sini ya. Oke, kita pasang ya di sini. Kita awasin dulu semua. Lalu kita angkat. Duh.
kita pasang teman-teman. Hah, jatuh teman-teman. Oke, kita taruh sini teman-teman. Nah, ini ada itu yang tadi aku bilangin, mangkok es krim. Dan ini ada mangkok. Ini ada gelas. Dan ini lilinnya ya. Lilinnya aku taruh sini saja. Treng treng treng, sudah jadi teman-teman. Ini dia hasilnya yang tadi aku beli siang. Oh my, aku lupa ini belum dikeatasin segini. Apakah udah? Udah, langsung aja ya teman-teman kita mainin kehalangan. Udah. Oke, pertama-tama aku akan membuka lilinnya dulu ya teman-teman. Aku akan ini ada cetakannya ya. Jadi tidak boleh buang sembarangan karena berbahaya. Kita buka. Kita ambil lilinnya. Wow, warna-warni. Kita buka. Iya. Agak susah. Ini mainan es krim-es-kriman ya teman-teman, bukan mainan memasakan. Kalau masak-masakan biasanya ada kompor. Wow, udah kebuka. Jatuh. Wow, ini lilinnya ya teman-teman. Tuh. Kita buka dulu plastiknya. Ini ada plastiknya lagi ya. Ini ada warna merah. Dan ini ada warna oranye. Dan ini ada warna biru. Ini biru tua ya teman-teman. Ini warna pink. Ini warna pink kesukaan aku teman-teman. Kalau teman-teman suka warna apa? Kalau aku suka warna pink. Kita buka. Kita taruh sini. Dan ini masih ada lagi ya. Ini warna kuning. Dan ini warna hijau. Kita buka ya. Hah, nempel. Kita taruh sini teman-teman. Ini warna hijau. Tadi ini warna kuning ya. Kuningnya agak kecoklatan. Oke, langsung aja yuk kita mulai. Yang satu lagi aku nggak dibuka ya teman-teman. Biar nanti kalau yang ini habis, yang ini masih ada. Oke, aku mau bikin apa ya? Mendingan aku mau bikin ini aja. Oke, nempel. Aku mau pakai warna apa ya sosisnya? Aku mau pakai warna merah aja teman-teman sosisnya. Kita potong. Ini ada dua ya, muat menekannya. Kita akan taruh sini. Teman-teman. Oke, ini cukupnya cuma segini ya. Nanti habis aku bisa ngambil lagi. Pasti teman-teman punya kan yang kayak gini? Ya kalau yang nggak punya sih nggak apa-apa.
aku tadi salah. Malah dibalik deh. Kita tekan sampai sosisnya jadi. Oke? Oke kan teman-teman? Nah, kita buka udah jadi belum ya? Hasilnya begini. Ini sosisnya ya, jadinya begini. Ini ada piringnya. Tuh. Piring sosis. Dan ini kayak kentang gitu ya. Hasilnya. Ya. Kita rapihin dulu ya yang tadi habis kita bikin. Oke. Teman-teman bisa nyoba loh di rumah seperti ini. Yeay. Wow. Hasilnya seperti ini. Kita taruh piring. Habis itu aku butuh warna merah lagi ya untuk kentangnya. Iya. Oh iya ya, aku mau bikin mie teman-teman. Aku kan suka mie. Oke. Dibalik. Kita taruh sini teman-teman. Aku mau bikin mie kayak suntikan. Aku mie-nya warna kuning. Aku potong dulu ya. Kita taruh sini. Nanti kalau kurang bisa ditambahin lagi. Oke, kita tekan. Kita taruh piring. Wow. Lumayan keras ya. Wow. Lucu. Jatuh lagi. Gak apa-apa deh. Kita lanjut bikin mie-nya lagi teman-teman. Aduh, sakit. Ini udah jadi teman-teman. Kita akan potong pakai pisau. Aduh. Coba biarin. Kita akan potong. Aku akan bikin lagi ya teman-teman. Keras. Aku bikin mie pendek. Hasilnya seperti ini. Teman. Abis bikin mie, kita bikin es krim yuk. Aduh, sakit. Agak keras. Ini keras ya. Putar. Ada suara teman-teman dari sininya. Dah, ini sudah ya.
Pendek jadinya teman-teman. Pendek. Pendek teman-teman. Hasilnya seperti ini. Oke, langsung aja ya kita bikin es krim. Aku akan taruh sini lagi ya. Oke teman-teman, mau yang mana es krimnya? Kalau aku sih pengen yang corong atau yang mangkok ya. Aku yang mangkok aja deh. Oke, aku apa ya? Rasa apa? Teman-teman merasa apa? Kalau aku mau rasa strawberry. Ini pink rasanya strawberry. Ini kita ambil. Aduh. Jatuh lagi, jatuh. Biarinlah. Kita bulat-bulat dulu. Aku mau yang di mana ya? Mau yang di sini atau mau yang ini? Teman-teman mau yang mana? Kalau aku mau yang ini aja deh, soalnya lebih gampang. Susah. Oke, pelan. Jatuh. Sebentar ya. Oke, aku akan bikin ditumpuk-tumpuk. Aku merasa apa ya? Rasa blueberry aja deh. Kita bulat-bulat dulu teman-teman. Bulat-bulat. Ini sudah bulat-bulat. Kita akan cetak. Oke, ini sudah. Kita akan ambil perlahan-lahan. Soalnya ini nggak ada yang dipencet gini ya. Susah. Karena ngambilnya susah, aku mau pakai ini aja, soalnya ada ininya. Oke, kita taruh di sini dan ini di sini. Nah, sebentar ya teman-teman. Sudah jadi, ini tinggi ya, karena di bawahnya ini ada rasa blueberry. Oke, langsung aja yuk kita makan. Ini nggak ada sendok dan itunya ya, garpunya dari sana. Ini cuma ada garpu satu doang ya, jadi nggak ada trik
gak ada sendok lagi, kita makan. Tapi ini nggak bisa dimakan beneran ya teman-teman, ini bohong-bohongan aja. Enak. Aku mau nyobain sosisnya ya. Enak, aku nggak makan beneran ya. Jatuh. Oke. Ini ada es krimnya, aku pakai garpu aja. Oke, teman-teman bisa. Aku lupa belum bikin popcorn. Kita bikin popcornnya yuk. Popcorn yang apa ya? Yang mana ini aja deh. Nggak ada lagi. Kita ambil popcorn. Kita taruh sini ya. Ini licin. Soalnya lilinnya licin ya teman-teman. Oke, langsung aja kita cetak. Kita ambil dulu. Kita taruh. Kita tekan ya. Ini kan kayak gini, jadi kita tekan. Aku akan tekan dulu. Aduh. Oke, kita tekan terus teman-teman sampai bawah ini ya. Tuh. Kita tekan. Ini agak kerasan. Soalnya tebal. Oke, ini sudah kita potong. Tadi mana ya potongannya? Ini. Kita potong. Oke, ini hasilnya cuma 3 ya. Jadinya seperti ini. Oke, ini dia teman-teman yang tadi aku bikin. Es krim, sosis, mie, dan popcorn. Teman-teman bisa coba di rumah. Oke, dadah. Sampai ketemu lagi di video berikutnya. Bye.